Kgotso bana ba ntate, kgotso bakgethwa ba gešo ba maloba ba IPAC, kgotso bakgethwa ba ka mogae ba Enosh Global Holiness Church. Re a leboga bona ba ntate, re kgotso go bana ba Modimo ka moka ga bona, ba Kreste ka moka ba lefase ba ba dumelang gore ntate o teng. Kgotso masione a gešo, kgotso bazalane, kgotso maapostoli, kgotso baprofeta. Letsatsing lena la lekgono ke a le mema, e le letšatši le lentle la ntate wešo wa magodimong, letšatši le lekgethwa e le letšatši la sabata, e le letšatši le le kgethileng ke yena ka sebele, mme ya ba e le ge a le kgethetše mosebetsi wa gagwe, mosebetsi o re tshwanang gore re hlakane le yena ka sebele, e le ge re tla ba re ikopela bophelo, re ikopela lehlogonolo, re ikopela pholo, re ikopela tšohle ka moka ga tšona, le go leka go amogela ke dimpele tše di botse tšeo re hlakanago le tšona maphelong a rona. Gobane go rialo e tla ba e le ge bophelo bontši bo tšwela pele, gobane bophelo bo bo leng ka gare ga jona bo a theoga, ba namela, ba go tsoga, ba ya godimo lefase. Bo jwalo re bo swantšha, re ka re bo swana le thotšhe yeo e tukago e le ge e tshwere ke motho yo a ketimišago motho wa itšea. Gobane ge thotšhe yeo e ketima e go ketimiša, e tuka o lebeletše fase tseleng e se ya maoto yeo ketimago ka yona, goba godimo ga yona e tla ba e le ge o bona e tšama e ba le meboto, e namelela, e theoga, e fela ge o sele nako ngwe a lebelela tsebe wa kgwetša e le gore e straight, e fela gakeng sewe ka nako yona ewe e be e tšwelela, e retoga, e theoga. Maphelong a rona re hlakana le dilo tša go fapana, maphelong a rona re hlakana le mathata a go fapana, maphelong a rona re hlakana le tše dimpe le tše di botse. Ke ka moo bana ba ntate re tshwanelang gore re le meme, gore re tlo kgomotšana, re le meme, gore re tlo kgona go tseba seo re go nnete le se se go nnete. Gobane letšatšing la lekgono go yo a sa tshepego gore Modimo teng, le go mo hlompha a keke a mo hlompha, gobane e tla ba le ga a sa tshepe gore Modimo teng. Bjalo ke re go lena bana ba ntate, bana badumedi ba Kreste ka moka bona ba ntate, ba le tshepang gore ntate o teng wa magodimong. A re poneng mahlo sebakeng sena, kene ka gare ga lengwalo, ka gare ga thapelo ya rona yewe e leng gore tla ba re bitša yo maatla, le go ntate wa rona yo a tshwanelang ke gore a tle a be le rena ka gare ga mosebetsi, e le mosebetsi wa gagwe, e le se mosebetsi wa rona, empa go tšo le mosebetsi wa go ka sebele. Sebakeng sena re tla kopa re poneng mahlo ba bohle, mme ge re tle re kgone go ikopela go yena mo lebitsong la ntate morwa le moyagalang, Modimo wa lerato, Modimo wa kgago le Modimo wa bophelo, Modimo wa mopholosi. Re bea melato ya rona setela a sefatlhego sa gago, re lebalele melato eo ntate, e le ge le melato e re e tsebago le re sa e tsebeng. Re kgopela bea dikgopelo tša rena pela gago ntate, re arabele tšona godimo ga mathata a rona ka moka a go fapana-fapana, mme re tšea tše tšohle tšeo di lebanego, tšeo re di filego ko wena le tšeo re fa gore ka nako ka moka, mme re a ipolokela tšona.
mme gore wa leshaedi go be yo e leng gore a keke a ipolokela tsona e le ge a e tseba go le yena yo bogale e fela ka taelo ya gago ntate ya ba e le ge wena o tseba gore ga gona yo bogale pele ga gago ya ba e le ge wena o tseba ntate gore ga gona yo a lego ka godimo ga gago ya ba e le ge o tseba gore ga gona yo bohlale pele ga gago ke ka moo ntate re tshwanelago ke gore ka dinako ka moka re iponagatse pele ga sefatlhego sa gago e le ge re tla ba re ikgopelela re leboga ka maatla ntate go ba o ile wa re tshireletša go fitlha motsotsong ona re bolelang ka one gore rialo bana ba ntate o tla boela fase lebitso la ntate morwa le maegalang amen re a leboga bana ba ntate gobane mosebetsi ona re tsenang ka gare ga ona ke mosebetsi wa ka mehla o re fela gore ba ka gare ga ona e fela le ge e le gore o tla go fapana ka di-scripture jalo le lekgono re tla go tumiša yena ntate weso wa magodimong yena yo we a re adimilego bophelo jo yena yo we a re adimilego tsohle ka moka ga tsona tšeo di lego matsogong mme o se lebale ngwana ntate gobane modimo o lota bawe e lego ba gagwe gobane modimo o lota mohlapi wa gago fela wena ge o sa tsebe ka mo welang ka gona o le phiri di mekoka e mebedi o iša go tula gago ka thoko ela wa buša gata ka thoko ela o tla feleletša o gakanega e fela ge o tla gakanega e le ge o dira sewe ka taelo ya modimo o ka ba e le go go swanetše moo go irang gore le go gakanega o tlo ba e le ge gore a se go gakanega jalo ka gare ga ditaba tseo ga re nyake kgakanego re nyaka bana ba modimo ba kgone gore ba fahlologe bana ba modimo ba kgone gore ba tsebe tsela e lego ya nnete tsela ya nnete ke ye efe tsela ya nnete ke ye efe ke yeo e leng gore motho o tla ikgethela yona e le ya modimo e le wa ntate ešo wa magodimong mme ge ntate ešo wa magodimong o hlokomela fela ba e lego ba gagwe jaaka ge ke šetse ke tlhalošitše bana ba ntate ešo wa magodimong o hlokomela mohlapi wa gago fela ga no tšama a gapa le dikgomo tše sego tša gagwe mme o hlahlela tša gagwe ka lešakeng a tlogela tšeo e lego tša ba bangwe mohlomongwe tšeo e leng gore ga di wele ka lehlakoreng la gago jwale lengwalo le la lekgono le le re ruta gabotse ka fase ga motho yoe a hlokomelago ditaba tše tša ntate ešo wa magodimong motho yo a di šalago morago ka moo e leng gore motswadi o tshwanela ke gore a eletše ngwana wa gago ba bona ba gago gore ba tsene ka gare ga taelo ye ya gore ba tsamaye ka tsela ya ntate ešo wa magodimong mme ba seke ba frustrata modimo ka mogo ba tlhakatlhakantšha ditaba gore ge modimo a ba kgethetse tsela e itšego ba laolege ba be ka gare ga yona ba seke ba tswa ba tlopinya ka mo ba tswa ba tlopinya ka gobane modimo o tla ba ba kgethetse tsela e wa tsebang gore e tla ba phediša le dišo o tla ba ba kgethetse ke a dumela ngwana ntate gore modimo a ke ka go kgethela go tseba kwae mohlomongwe ke diabolo sa ka go kgethela go bona tšeng ka gore kwae le jwala ke tše tla re go dutse mmeleng wa gago mme taba di ge di senya e le ge di dira damage mo mmeleng wa gago jalo re rata go fa mohlala kong go yo a kgethetseng tsela ya modimo wa lehlogonolo
gobane e tla ba yo batla go bona mmušo wa bagoyeng. Jwale ka gare ga taelo ena ya Modimo ena, generally ge Modimo o mo šomela le yena o tla go etsetsa. Gomme ge re kopa lena bana ba ntate gore le tle le tsene ka gare ga lengwalo le le rena le hlwaetsebe gore re tle le kgone go tseba gore na tulo ye ntle ke efe. Wena o tla ikgethela ngwana ntate gore na o nyaka go dula ka lehlakoreng le la yo mobe goba o nyaka go dula ka lehlakoreng le la ntate Ešo wa magodimong. O tla ikgethela ngwana ntate bophelo bo ba gago, mme fela o bo adimile ke Modimo. Ke ra gore go rena a gonna se re ka go amoga go sona, e fela rena re le batho ba lefase re ka go eletša ka dinako ka moka. E fela rena re le batlotša re ka go eletša ka dinako ka moka. E fela bophelo bo ba gago bana ntate. Jwale go rialo tsena ka gare ga lengwalo le rena o tle o kgone go mamela, o kgone gore o tsamaye le rena ka gare ga lengwalo la rena lewe le kgono Modimo a re kgethetše go lona. Ga ra ikgethela lona, le a tseba bana ba ntate lengwalo ga le kgethe ke rena, lengwalo le kgetha ke Modimo. Lengwalo la rena la lekgono le kry-ega mo go Psalm 28 verse 1 to 9. Lengwalo la rena la lekgono le kry-ega mo go Psalm 28 verse 1 to 9. Tlhogo ya lengwalo yona e re thapelo ya go leboga, thapelo ya go leboga. Seo se hlalošang gabotse gore go bohlokwa gore Modimo ge a re diretše tše a re dire go tšona re leboge, re seke ra bona e le gore re kgonne ka mahlale goba ka bohlale jwa rena. Re tsebe gore selo sefe kapa sefe se sentle se diragala ka peakantšho ya Modimo, ene ga se kgahliše, ga se thelele, mo go rang gore se sentle ke seo se phadimago pele ga Modimo, pele ga sefatlhego sa Modimo. Se sentle ke seo e leng gore ga se thelele, e fela se sentle ke se se phadimago gobane le sefatlhego sa Modimo se ya phadima. Go e raya gore sefatlhego sa Modimo ke se sentle, o ke wa se lebelela ka mahlo a nama. Ke ka moo le kgono go senkeng go ba le yo mongwe a kile go a tlhakana le Modimo ka mahlo a gagwe a nama. Jwale re tla nna re ntse re bona motho ka dinako ka moka, e fela ga re ga batho bona ba magareng a bona go na le motlotswa yowe a tšwelelago ka sona sephego sa motho, e fela pele ga Modimo go le motlotswa yowe a diretsweng a kgethetsweng maphelo a lona, a kgethile ke yena ntate Ešo wa magodimong. Jwale go rialo bana ba ntate, lengwalo le la bokgono le tla re bontšha la re kaeda gore na go sepela ka tsela ya mannete ke go dira jwang, na go sepela ka tsela eo e nepagetšego ke ge go direga jwang. Re tlo ithuta le kgone bana ba bantate gobane bontši bja rena re a phapharega, bontši bja rena re a phophoroga e le ge re ba re hloka tsebo yeo e leng gore e re lebane, yeo re swanelang ke gore re e šomiše, yeo e leng gore ga e tšwe matsogong a diabolose, ga e tšwe matsogong ya motho wa lefase, mme ge e tšwa matsogong a yo montle yowe a lebanego gore a re agiše, yowe a lebaneng gore a re fe phologo,
yowe a lebaneng gore a tsamaye tsela e tee le rona bona ntate bona ntate ga o kgone go tseba e fela le gore botse go tsoga wa bona o gakanega e fela o gakantšha ke gona go hloka tsebo dilo di ka nyarela ka ditsela tše pedi tša go fapana e fela kwa mafelelong go ka širela ka tsela ka batho wa di lebelela wa bona di ya poleke ka e tee jalo seo se hlalosa gore ga go a phošagala ga se go phošagale ge batho ba go fapana ba ka lebelela tsela ye ya modimo ye ka ditsela tše pedi tša go fapana mme ga ba ile ge ba tshwere tsela ka e teng ke ka moo re gore a itebogela bophelo bo ba gago ntate lengwalo šele le re swanela ke go itebogela le re thapelo ya go leboga ke lengwalo le re tlo go lebala letšatšing la lekgono thapelo ya go leboga bjalo a re lebaleng bana ba ntate re utlwe gore na lona le re tshwaretseng le kry-a go Psalm 28 verse 1 up to 9 lona le balega ka tsela ena ke bitša wena morena o le go lentšwi laka senkhomolele ke setore ge nkgadile ke bitša wena morena o le go saka ke bitša wena morena o le go lentšu laka senkhomolele ke setore ge o nkgerula ka etša ba go fologela moleteng thetša ge ke go hlabošetša lentšu ge ke go hlabošetša lentšu ke go llela ke go bitša ke emiša diatla jaaka ke go llela ke emiša matsogo ke go llela mme ke emiša diatla jaaka ka ge ke lebile go wena ngwako wa thuteng thetša ge ke go hlabošetša lentšu ke go llela ke go bitša ke emiša diatla tšaka ke lebile kua thopeng ya ngwako o mokgethwa wa gago o senkgothole le bakgopo le badira dibe o senketše le bakgopo le badira dibe o senkgothole o senketše bakgopo le badira dibe
mola ba na le bobipilong ba tše di lebanego ditiro tša tše di lebanego ditiro tša bona le bobe bja mekgwa ya bona le se be ba di direlego ka diatla le se ba se dirilego ka diatla bane tše di builego bane tše di lebanego ditiro tša bona le bobe bja mekgwa ya bona gobane ga ba hlokomele ditiro tša morena bane tše di lego ditiro tša bona le tšeo di lebanego diatla tša bona ba buše se ba swanetšego gobane ga ba hlokomele ditiro tša bona gobane ga ba hlokomele ditiro tša bona ditiro tša morena le tše a di dirago ka diala tšagwe o tlo ba hlolalana a se ba gane o tlo ba hlolalanya a go retwe morena o kwile ge ke hlaboša mme pelo ya ka ya gologa a go retwe morena o nkwile ge ke hlaboša ntši laka nkwile ge ke hlaboša lentši laka ke lla maatla a ka ke morena ke yena kotsi ya ka pelo ya ka maatla a ka ke morena ke yena kotsi ya ka maatla a ka ke morena ke yena kotsi ya ka morena ke yena maatla a batho morena ke yena maatla morena ke yena maatla a batho ba gagwe ke yena sebobo ke yena sebobokologelo sa motlotlwa wa gagwe phološo setšhabeng sa gagwe šegofatša mohlapi wa gagwe
lebitso la ntate Aliboko lebitso lena ra itebogela bona ba ntate lengwalo la rena fa le bolela ka yo a ikopelago go ntate wa gešo wa magodimong le bolela ka yo a itebogelago bophelo le bolela ka yo a itebogelago dimpho le bolela ka yo a itebogelago bohlale jwa go tswa go yo mongwe jwalo go tswa go wena ngwana ntate go ba o sa tshwere tsoga tšhelete tša gae dimpotsodi ge ba o sa tshwere tsona tšewe tša go tswa tseleng o ka ba le ge o timetše o tsamaya ka tsela e sa nepagalago mme wena o ratang go retologa ngwana ntate o kere ka ga baebele ena retologa o tsene ka ga ditsela tše dintle tsena gore modimo a nameletla go fologa retologa ngwana ntate o tsene ka ga tsaba tše dibotse tsena gore modimo a tla go felapa retologa ngwana ntate o tsene ka ga ditaba tsena tše dintle tsena gore modimo a tla go boletse matse a pele retologa ngwana ntate gore o tsene ka ga ditaba tsena gore modimo a tle a go direle tše dintle bophelong ba gago mme ke moo o tlo go tseba go itebogela ge modimo a go diretse tše dintle wa madimabe ke yena yowe a tlo go palela a tlo go itebogela gobane o tla re ge a latlhegile a hloka yo a mo busago tseleng bjalo go rialo mathata le boe morago go wena gobane e ka re go tlopintše ka re ga sediba wa buša wa boela kwa matšhileng bo ka kolobe yeo mongwe wa yena e tsoga e hlapiša ga a fetša a tšea setula dula fase a re wa khutša a re sa potela ka moa go kgotša ko bane ya ba e le ge a boa a kgotša e tsene ka re ga leraga gape e thuntšha ka re ga leraga leo e fela e bjale ka ewe dira ke ya fela go tsebe mme wena o na go letlhogonolo o na go le tsebe dira jwalo ka tsebe modimo a go adimilego yona o iponagatše pele ga rena o kry-ega ko Airforce e le ge re tlo leka go thušana le wena gore o tlo kgotše bophelo bo sa feleng kgauswi mo re kry-ega gona ka mo Airforce mme ge gare ke lekgono ba šetša ba go ka ntle ba šetša ba šetšego ka thukong ela re le memile ka moka ga lena e tlane le tsene ka gare ga lengwalo le le rena mme le re ge pasa wa ntila mme e be e le ge re tseba gore o tsene ka gara dithuto tše tša rena tše mme wa feleletša wena o tšea tisitsene ka go wena e fela re ya go tshepiša ngwana ntate gore dithuto tše ga se dithuto tša motho wa lefase ke dithuto tšewe di tswang go mongwe wa rona ka sebele mme a re kgethela mongwe wa gore re kgone go tla go shera le wena gomme wena mo gakanegago e tla ngwakong wa ntate gore o tlo kgone go phologa ka bosabat ka mono eoši re amogela ba bohle ka moka ga bona bao e le gore ba ekentse go tla o dula
ke ka morero go e tlang go rona gore le tle le kgone go tumiša yo maatla le rena mohlomongwe fela rena re retla go rena o tlo rapelega ko ne le mathata o ipolele mo o tlo tswa bodimong re bolela ka o e le gore a wa tsebe ka o setso le ba le ona re a nyaka re a emetse ke ka moo re go batamelane gore na tle re go lokišetse rapele le wena gore business ena o re filego yona ya gore re go tlhankele ka dinako ka moka e seke ya feleletša e wela matsogong a yo mobe gobane yo mobe o tla re tšeela mahlogonolo yo mobe o tla re tšeela le maphelo a phaiša yo mobe o tla re tšeela tšohle tše o kgona gore a di access ge a ka thoma yo mobe accessa bophelo bja gago bona ntate go raya gore tše tšohle ka moka ga tšona mo wena o tla di access le yena modimo ge a ka thoma accessa pelo ya gago go raya gore le wena o tla kgona gore a go access jale go rialo re ra gore o tlo be accessible to God or gore God a be accessible mo go wena go gore batamela gore na ngwana ntate mme re tle re kgone gore re gapišane tsela e le wena gore go seke go ba le kgakanego ka gara bophelo jwa gago gore o seke wa tla wa bina matomana e le ge o bintšha ke stress e le ge e tla ba go ka isebe mobe jwale ge wena le kgone go lebogiša ge o e bone go le bohlokwa wa batamela kgauswi le rena go tla go eletšana le rena ka gare ga ditaba tše dintle tsena bjalo ka gare ga ditaba tše di nyaka yo a nago le tsebe a di nyake yo le rongo tsena ka motšatšatšwa ka mo di nyaka yo a nago le tsebe mme ge ke yena wa lefego lena ke wa lefegonolo yena yoo bane ke yo modimo a kgonne go gore a kgethele ba ba jalo ba bangwe wena wa go ba le tsebe tšea ditaba tše o di bee ka tsebeng tša gago tšea ditaba tše o di bee ka ga pelo ya gago mme o tlo o tsamaye pele o tšwela pele ka tsona ka di-short break gobane ge o ka re gobane ge o ka re mola o le ka mothokong ela o ya ka mothokong e fela ka thokong e o ya go kgotsa go le pleke e le gore o nwa metsi a na go le tšhila a e le gore ga a nwere mme a ba e le ka re gata fela jalo e tla go rena ngwana ntate re go thuse go aga le rena gore o tlo kgone go kgwetša phologo gore o kgone go tla go kgwetša bophelo gobane ntle le tsela ye yona ye re go rutago ka yona ye yona ye re lekang go tsebiša yona ye o keke wa kgwetša bophelo balo ngwana ntate ge re go bušeletša lengwalo le ka boripana pele re kgaogana le wena
go gore lengwalo le re ne ge wa go na le yowe e leng gore o bona go swanetse gore a šale tsela e nngwe ke yena yo a sonang gore a re joine mo dipase a re joine ka gare ga bophelo jo bokgetha jo a re joine ka gare ga ditaba tse ntle le go dikadika gore le yena a tla khotse bophelo ka gare ga mohlapona e le mohlapo o hlomile go bondimo ka sepedi mohlapo wa mohlapo wa bophelo gore ya le ngwana ntate re ya go tsena ka gare ga lengwalo la rena ra le bušeletša gore tutlelo jo gore ya le ngwana ntate a re boele ka gare ga lengwalo la rena re go bušeletše lona pele re tla go tswalela gore re kgone go gapolelana re ya pele gopola ngwana ntate ke rile lengwalo la rena le kry-ega go Psalm 28 verse 1 up to 9 hlogo ya lengwalo e re thapelo ya go leboga go e ra gore fa yo bohlale wa itebogela pele ga modimo yo bohlale o ikgethetse mohlapi wa bophelo e le go mohlapo mofe ga jwalo Enosh Global Holiness Church ke bitša wena morena o le go le ntšulaka ke hlalošitše bona ba ntate matšatšing a fitlhile go kare modimo ke wa mmona ka mahlo le gona le kgono ge re thoma ke boletše jwale kare modimo ke wa mmona ka mahlo o tla nna ntse o bona motho ka dinako ka moka e fela magareng ga batho ba we go na le motlotswa e le ena motlotswa wa modimo yo modimo a mo rumilego yo modimo a šomago ka yena yo modimo a šomišago yena gobane yena ka sebele o ke wa mmona modimo ka mahlo a nama ke mowe leo wa itebogelago yo bohlale mo a bolelago ka nka lentšu ke tlhalošitše kwa morago ka re lentšu le o ke kwa le bona ka mahlo le lona leo le tsenang ka re ga ditsebe tša gago tšeo di adimilego ke modimo gore lentšu le tle le kgwetšagale le ge le phediša wena ke bitša wena morena o le go lentšu laka ke boletše le maloba bona ba ntate ka re motho yo re bolela ka motho ga se yo re mmonago gape jalo ka ge re bona sebope go re bona frame re bona structure se motho yo o ditše ka mogare ga structure se re se bonago ke bitša wena morena o le go lentšu laka senkhomolele ke se tlo re ge o nkgerula ka etša ba go fologela moleteng bona ba go fologela moleteng ke ba lokilego le ba kgopo e fela ba lokilego ba go fologela moleteng ba fologela ka matšatši a bona a beilwego e fela ba kgopo ba fologela moleteng matšatši a bona a sese a fihla gobane e ba lokilego ba fologela moleteng matšatši a bona a fihlile e fela ba kgopo ba fologela moleteng matšatši a bona a sese a fihla gobane ba ile ge ba roga ka mong wa bophelo yo wa bego a salela gore a badile matšatši mo go bana ba gago jalo wena yo a lokilego ke wena yo modimo a go kgethilego wena yo a lokilego ke wena mokgethwa ke bitša wena morena o le go lentšu laka senthumule amene senkhomolele ke se tlo re ge o nkgerula ka etša
ba go fologela moleteng thetša ge ke hlabošetša lentšu ke go llela ke go bitša ge ke hlabošetša lentšu ke go llela ke go bitša ke emiša diatla tšaka ke lebile kua thopeng ya ngwako wa mokgethwa wa gago o se ntlhothole le ba kgopho le ba dira dibe ba ba go bua tša leago mola ba ba go bua tša leago ba go bua tša leago mola ba na le bobe pelong bao ba go bua tša leago mola ba na le bobe pelong ba neetše di ba lebanego ditiro ba neetše di lebanego ditiro tša bona le bobe jwa bona bona ngwana ntate se se tlhaloša goreng ge o dira ke šele bophelo jwa gago o tla hlolela ka go gobe ke moo ke tlhalošitšego le mathomong ka re ga gona kahlolo ka morago ga lehu ka gare ga dithuto tša ka tše dingwe tše di fetilego šetse ke le ka tlhaloša gore ga gona kahlolo ka morago ga lehu kahlolo e ba gona ka gare ga bophelo bja gago o sa phela o sa le mo lefaseng mme wena ka bo wena o ka ikgethela gore o nyaka go ya ka ga modimo goba o nyaka go ya ka ga diabolosi yo ke šetse o ke le tlhalošeditše ka re modimo wa ka yo a phelago o tsamaye le nna a ya le nna ka fase ga lefase le re phelago mo go lona moo a fihlilego a nšupa tulo ya diabolosi bjalo a bua le nna a tla ka mo legodimong a bua mo lefase le re mo go lona a frafeta ra ya ka legodimone a nšupetša ba gagwe bao ba bego ba apere diaparo tse dintle ba thabile bjalo ge wena o patele melato o re ge kolota ba bangwe o ba patela gore ba se ba o tshwara ka dipelo ba tla wa re modimo ga a šome modimo ga a teng e le ge wena o le wena moarogi e le ge wena go le wena molahlegi ka bo wena jalo tshwara tsela ya nnete tshwara tsela ya maleba tseba gore ge o dira tše dimpe ke tšona tšewe di tlogo go iša ka tseleng ye mpe ke tšona tšewe di tlogo dira gore o be yo mobe o feleletše wa hlolelwa bobeng mme ge o conducta bophelo ba gago ka moo go swanetšego o tla a hlolela matsogong a ntate jalo dira gore ka dinako ka moka o be organized o tsebe tsela ya nnete gore o seke wa tla wa feleletša o arogana le lapa la gago mohlomongwe mongwe le bana ba gago bona ba yaka ga modimo wena o yaka ga Sathane ka mediro le ka bokgopo ba gago gobane lefaseng mona mebele yena re kenelang go yona lefaseng mona mebele ye re kenelang ka gare ga yona re ya dimile ke ena ntatešwa magodimo ye a e bopilego ka letsopa goba ka mobu wo o tšwa go gona mo lefaseng lona lefase le le agilego ke ena gape e fela ge e le motho yena ya tseneng ka gare ga structure se le yena o ka seke wa mmona ka mahlo jalo ke ka moo re rego dira ka toka gore o kgone go tla go fitlhelela toka
o se ntlhothole le ba kgopo le ba dira dibe o se ntlhothole le ba kgopo le ba dira dibe bao ba go bua tša leago o se ntlhothole le ba kgopo le ba dira dibe bao ba go bua tša kago mola bao ba go bua tša leago mola ba na le bobe pelong mola ba na le tša bobe pelong ngwana tate go na le bao ba ka pretendago di fela dipelong tša bona go lebaka diabolosi jalo go rialo o tla ba o e senyetša nako ngwana ntate ge o ka pretenda e fela dipelo ya gago go le ya ga diabolosi ke boletše ka re modimo o ke kwa mo utamela mo lethutong tša ka tša kwa morago kwa ka re modimo o ke kwa mo utamela o seke wa dira dilo o e re ke tšhaba moruti goba ke tšhaba ba ke tsena le bona kereke o tsebe gore mo go hlwe mo leng gona modimo wa go bona dira dilo o tšhaba yoe a go filo go bophela e le go modimo jalo wena o tla dira dilo o tšhaba motho mme wa ba ile ge o sa e gogela magala a mokgwelere hlogong ya gago gobane e tla ba ile ge o dira sebe modimo a go lebeletše yena modimo wa go bopilego a go bo lebeletše ka leihlo la gago gore o seke wa tawela ka gare ga bobe jwa modimo o bolelang ka ena a re o sa le mo lefaseng o tsamaye ka tsela ya nnete gobane kahlolo e ka gare ga bophelo jwa gago o sa le mo lefaseng o se ntlhothole le ba kgopo le ba dira dibe bao ba go bua tša leago mola bana bao ba go dira tša leago mola ba na le bobe pelong banne tše di ba lebanego ditiro tša bona le bobe jwa mekgwa ya bona bona ngwana ntate lengwalo le le hlaloša se fetšang go se hlaloša mo gore ga gona kahlolo ka morago ga lehu kahlolo e gona o sa le gona ka gare ga bophelo jwa gago lo mo lefaseng mo go rang gore mediro ya gago ke yona yewe e tlogo go iša mo o swanelang gore go ye gona ge o dira tšeo di sa swanelago tša go includa melenjerebala o ye go tšetšelo gobane tše dimpe ka dinako ka moka di tšwelela maphelong a rona tše dimpe di tšweletša ke ba re phelago le bona diabolose a ka go leka ka bao phelago le bona diabolose a ka go leka ka bao berekago le bona diabolose a ka go leka ka bagora ba gago diabolose a ka go leka ka dikholiki a ka go leka ka batho ba le go kgauši le wena mme a ba ile ge ba go aroša ba go ntšha tseleng mme ge go diregetše jwalo modimo o tla go ahlola a go ahlolela tseleng yeo e lebanego le maphelo a gago a go ahlolela tseleng yeo e lebanego le bophelo jwa gago go ya ka moo o phelago ka gona ke ka moo ke go tlhalošeditše go maloba kua moragonyana ka re ga gona kahlolo ka morago ga lehu kahlolo e teng o sa le teng ka gare ga bophelo jwa gago o seke wa dira dibe tša go tlatša tša go thiba letšatši wa re ke tloa re ka tšatši la mafelelo ke tloa ke kgopela tshwarelo modimo o tla nkutlwa ga go kgone go ngwana ntate go tla re a sa lebeletše dibetšela gore a di cleare ya ba ile ge Satan le ena a šetše a go goga ka loto
gobane wa go tseba le kgale le a šomišana gobane wa go tseba le kgale ke wena wa gagwe le wena ke wena wa gagwe ke ka mowe le ka mehla o fela go koka go botsa ke re ntate o mo go nna ntate šoma godimong le nna ke kwa go yena le wena ke re Satan wa go tseba o tla go goga ka loto gobane o mo go wena le wena o kwa go yena le nna ka re ntate šoma godimong o mo go nna le nna ke kwa go yena bjale wena ka gore o mo go Satan ene Satan wa go tseba o tla go goga ka loto wa ba o šetše o wela ka gare ka sekelela ya gago gore o tlo kgaogane le bothata jo bo jwalo ka jo bothata jo bo jwalo ka jo bo ka seke ba solvega overnight o tshwanela ke gore o tlo o tepeakantšhe re bone gore na go ka tswelela ene go ka se tswelele ene lengwalo la rena ke lengwana ntate o se nkgothole le ba kgopo le ba dira dibe bao ba go bua tša leago mola ba na le bobe pelong mola ba na le bobe pelong ba neetše di lebanego ditiro tša bona le bobe ba bona ba neetše di ba lebanego ditiro tša bona di lebanego ditiro tša bona le bobe jwa mekgwa ya bona le bobe jwa mekgwa ya bona mekgwa ya gago ditiro tša gago the way o conducta go tulo ka gona ke tšona tšewe ke tsela yona ewe e tlo go tsamaiša go iša matsogone ya diabolosi mola mohlomong mongwe wena ka kgopolo ya gago e potša gore ngwana wa modimo goba ka molomo wa gago gore ngwana wa modimo mara e le ge mediro ya gago maphelelo a gago a se ka lehlakoreng lona lewe wena o ratang gore o epeye ka gona ba neetše di ba lebanego ditiro tša bona le bobe jwa mekgwa ya bona le se ba se dirago ka diatla le se ba se dirago ka diatla le se ba se dirago ka diatla ba bušetše se ba swanetšego ba bušetše se se ba swanetšego gobane ga ba hlokomele ditiro tša morena le tše a di dirago ka diatla tša gagwe ba bušetše se se ba swanetšego gobane ga ba hlokomele ditiro tša morena le tšewe a di dirago ka seatla sa gagwe ba bušetše ba neetše di ba lebanego ditiro tša bona le bobe jwa mekgwa ya bona bjalo wena bo lebeletše gore ke tore ka last minutes ka kgopela tshwarelo ka ya kerekene ke nyaka go enjoya go jola nyaka go enjoya go dira dibe go bolaya go dira ene go dia dilo tše ka moka ga tšona go senya ke tore ka motsotso wa mafelo ka kgopela tshwarelo no ka motsotso wa mafelo modimo o tla go bušetša tše di go lebanego tše di tsamaišanago le bophelo jwa gago ka mo bo go phela ka gona ga gona gore a tla go fe tše di sa go lebanago gobane yo mongwe le mongwe o buna tše a di jwetšego wena o tla ba o jwetše
tsona tšeo tše dibe tšeo ke tšeo swanelang gore le ka tšatši la mafelelo o bune tšona. Ke dumela gore o botse ditsebe tša gago ngwana ntate, ke dumela gore o ntheeleditše, o seng tlhothole, o seng tlhothole le ba kgopo le ba dira dibe bao ba go bua tša leago mola ba na le bobe pelong. Bona ke wena ngwana ntate wa pretenda, o bolela tša leago mola ka pelong ya gago o le yo mobe. Ditaba tše di jwale ka tšeo re a di hwetša ka gare ga maphelo a batho, ditaba tše di jwale ka tšeo re a di hwetša ka gare ga baruti ba apere disutu tša go tura, ba bolela ditaba tše di botse fela. Ke bona batho ba go metse ya batho bošego ba khukhuna. Ditaba tše di jwale ka tšeo re a di hwetša baruti ba bolela ditaba tše di botse gantši bošego ba khukhuna le mo dingakeng le mo ga go sangoma. Ditaba tše di jwale ka tšeo re a di hwetša gantši baruti ba tshwara makgotla a mabe a go rera tše dibe mola melomong ya bona ba bolela tše di botse. Jwalo a go be jwalo go baruti fela, le ge e le gore ke file mohlala ka bona, go ba bohle ka moka bao diabolose a ikgethetše go bona. Bona ge ke bolela ka baruti o seke wa nagana gore le nna ke gona ka mowe. Ke rata go gopotša gore nna ga ke moruti, nna I'm an advocate in Holy Spirit, ke moemedi yowe morena Jesu a gore ge a hlaloša mo go Johana 14:26 a re ke a tsamaya ke boela go ntate, mme ke tla re ge ke fitlha go ntate ka le kgopelela moemedi moya o mokgethwa, ke tla le kgopelela comforter yo a tlo go ba le lena go ya go sa feleng. Ke nnete morena Jesu o tsamaile a dira jwalo, morago ga gagwe go bile le ba bangwe bo moemedi ba go fapananyana, e fela ba e tlaka di-shift go fitlha mo go nna ga jwalo, le mo go nna bokgethwa botlotswa jo bo tla feta, le nna ke tla feta, mme jona bokeke jwa fela. Moya o mokgethwa o keke wa fela, moemedi yo mongwe o tlatla a tšwela pele le lena. Bona ba ntate, montši wa morena Jesu ga a wela fatshe, ba bangwe ba go hloka tsebe ba go swana le wena, ka mokgwa ba sa letetše go tla go bona morena Jesu a boa. Ga gona morena Jesu wa go boya mo, morena Jesu o laetše mo go Johana 14:26. Morena Jesu o laetše gape mo go Johana 16:7 to 19. Verse 7 to 19. Morena Jesu a bua a re tsebiša gore yena a ka godimo ga modimo. A bua a le mo go Johana 13:16. Johana 13:16. A bua a re tsebiša gape mo Johana 13:20 gore go tla re ge go fihla yo a romile go kena, yo a le kgopeletše go yena, go ntate wagwe wa magodimong, yo go le go nna le ba bangwe ba šetšego ba bile gona. A re ge le re nyatša go swana le ge le nyatša yena, goba le nyatša le ntate Ešo wa magodimong, yo e le go ntate wagwe e bile go le ntate wa ka. Go boletše tšeo mo go Johana 13:20. A boa gape a re ke a sepela mo go Johana 13:31 to 32. Kganthi mola go Johana 16:7 to 19. O boletše gape ka molomo wa gagwe a re, ke re ke sa le tshwaretše tše dintši tšeo di le lebanego, e fela ga jwale nka se lefe tšona ka gore ke a sepela, gobane ge nka lefa tšona di tla le imela. E fela yo a tlago o tla tla a lefa tšona, mme yena yowe o tla le ruta gape le se le go sebe, toko le kahlolo. A boa gape mola go Mateo
Matthew 6 mola go Matthew 6 verse 1 up to 9, verse 1 up to 8. Matthew 6 verse 1 up to 8 a re tsebisha ka tsela yeo re tshwanetse go rapela ka yona. Matthew 6 verse 1 up to 8 a re tsebisha tsela ye botse yeo re tshwanetse go e šomiša ge re rapela. Tsela yeo re tshwanetse go rapela ka a ba a re lemoša gape gore ge re rapela re kene ka ntlone, re tswalele monyako, re rapele, re kopane le yena, re kopane le modimo wa gagwe, re kopane le ntate wa gagwe. Re seke ra ema mebileng mo go kgatlanago ditsela, in the conjunction of roads, ra thoma ra re re ya motumiša, ra thoma ra rapela ka gare ga dipase le ka gare ga diterene, ra thoma ra namela ka godimo ga dintlo, ra thoma ra re ya rapela, ra re rapela ntate šwa magodimong, yena ntatago morena Jesu, yena ntatago nna. Bona ngwana ntate ke go gopotse ke re morena Jesu o tlile lefaseng jwa ka nna le wena, ifela o fapana le wena ka gore ke motlotwa, le nna ke fapana le wena ka gore ke nna motlotwa. Ka mokgwa o morena Jesu a tlile ka gona lefaseng a bontšhwa go Zakaria, go Zakaria 13 verse 1 to 6. Zakaria 13 verse 1 to 6 a bontšhwa ka go tla ga morena Jesu, mo a bontšhitšeng ga botse gore go tleng ga morena Jesu go tla ba ile ge go fetšišwa seprofeto, mme yo wa tlogo ba sa profeta ka go fitlheng ga morena Jesu. Batswadi ba go ba mokgatle ka maswika ba mmolae ge a ka kgona go escapa matsogong awe, o tla re ga hlakana le batho mo tseleng ba mmotšiša ba rena o dirile keng, a ba botša maaka ka ge lekgale go le moprofeta wa maaka. A re ke be ke le ka mo ntlong ya moagišane mo next door, ra wela ke ntlo go ba ditše ke yona. Ditaba tše ka moka ga tšona bana ba ntate di gona ka mogare ga buka, le ditaba tše tša gore ga gona kahlolo ka morago ga lekhubu ke kgale ke le botša ka ga tšona, jale le kgone ke tše di gona ka gare ga lengwalo le re lebalang gore kahlolo e mo go wena o sa phela, wena o kgethago ka bophelo ba ka maphelelo a gago gore na o nyaka go feleletša o wetše kae. Bale o sete phoreka lefela ngwana ntate, ge e le gore o nyaka go wela go ntate wešo wa magodimong, tšhentšha bophelo jwa gago o phele ka mowe ntate ešo wa magodimong a anticipateago gore o swanetse o phele ka gona. Fela ka molomo wa gago o ka ipitša ngwana wa modimo, efela ya ba ile gore bophelo jwa gago, maitshwaro a gago, pelo ya gago ga se ya modimo. Retologa e kage e nyakolle o tsamaye ka tsela e swanetšeng le baphelelo a gago e be ona. Ke šetše ke hlalošitše maloba ka ra thuto tša ka kare go apara uniform ya kereke ga go hlaloše gore ke wena ngwana wa modimo. Go opela ka gare ga kereke le gore pakela ka gare ga kereke ga go hlaloše gore ngwana wa modimo. Go ikokobetša go nnetša tea wa roba letolo ga go hlaloše gore wa hlompha, e fela pelo ya gago ke yona yewe e swanelang gore e retologe, mme ebe yewe e tshwerego taba tša modimo, ke yona yewe e tla go fa go phološo. Bophelo jwa gago ke tsona botlogo go phološa, maitshwaro a gago ke ona tlogo go phološa, tumelo ya gago go ntate ešo wa magodimong ke yona yewe tlogo go phološa. Ge go se jalo o keke wa phologa, o lebale ka go phologa, o lebale ka gore tla ahlolwa ka morago ga lefa, o ahlolwa gona jalo o santse o phela ka maphelelo a gago. Ke ka moo ke tlhalosego maloba ka re ba lehlogonolo ke masea, ba lehlogonolo ke bana bao e leng gore ntate o ba tšea
ba boela go yena ba se ba dira sebe ka lefase la ka ke ka mo we khoshi Jesu morwarre wa ka o nkwe ga botse a ke re morwarre wa gago ene o nkwe ga botse a ke re khoshi Jesu modimo ke re khoshi Jesu morwarre wa ka morwa wa modimo khoshi Jesu morwarre wa ka morwa wa modimo ke ka mo lena ile go a hlaloša a re tlogelang bana ba tle go nna gobane mmušo wa magodimo ko wa bona gobane ga bana sebe e fela a ke bolele ka yo wa gago ngwana a ke re o yo wa gago wa tseba re mo rutile go pharamala leboto gape go mo ruta go pharamala leboto o šetse o mo rutile go senya mose is a criminal o mo ruta go pharamela leboto a sa na le matšatšinyana day one ka di-houranyana o mo rutile bo criminal o mo rutile go bolaya o mo rutile go senya oi man crime eo le conducta bošego ke ka moo se boledisile go sa re bošego ga bo rone nta gobane crime ena e phethagala bošego ena ga ke bolele ka yo wa gago wa go mo ruta go pharamela leboto ke bolela ka yowe a belegong gabotse a senkeng a ruta tše šele ke yena yowe ngwana yowe a hlokago molato pele go ntate o ešwi wa magodimo a re boele ka gare ga lengwalo la rena a re boele ka gare ga lengwalo la rena ngwana ntate banneye tše di ba lebanego banneye tše di lebane go ditiro tša bona le bobe jwa mekgwa ya bona banneye tše di lebane go ditiro tša bona le bobe jwa mekgwa ya bona o butše tsebe ngwana ntate o butše tsebe ke a dumela le bobe jwa mekgwa ya bona le se ba se dirilego ka diatla le se ba se dirilego ka diatla e se go tše ba dirilego ka mekgwa fela le tše ba dirilego ka diatla tše le gore di phošagetše tsona tša go bopa medimo e šele tše tša go bopa di-idols all what tsona tšewe ke di-video tšewe di lebane di tsona tšewe dibe tše le di dirilego ka mekgwa lena le tše di dirilego ka go di bopa ka diatla modimo a le neele di boele go lena gobane le ba babe gobane le ba babe gobane le ba babe ke ka moo go swanelago gore le dire tsona tšewe di le swanetšego le fuwe tsona tšewe di le swanetšego ba bušetše se ba swanetšego ba bušetše se ba swanetšego gobane ga ba hlokomele ditiro tša morena ba bušetše se ba swanetšego gobane ga ba hlokomele ditiro tša morena le tše a di dirago ka diatla tša gagwe bona wena ngwana ntate o tla bušetšwa melato ya gago bona wena ngwana ntate goba o sa hlokomele taba tša ntate e šwa magodimong nyatša molomo wa gago o tletše ka marogo molomo wa gago o tletše ka leano le lebe molomo wa gago o tletše ka bokgopo bophelo bja gago bo tletše ka bokgopo bophelo bja gago bo tletše ka dibe bophelo bja gago bo tletše ka botswa bophelo bja gago bo tletše ka bofebe bophelo bja gago bo tletše ka go tšola bophelo bja gago bo tletše ka go lešantšha batho bophelo bja gago bo tletše ka go roga ka batho ka go utswetša batho ka go loya batho o tla bušetšwa tšeo di go lebanego tšeo e le go tša gago sebakeng sa gore o tshwarelwe ba bušetše se ba swanetšego gobane ga ba hlokomele ditiro tša morena le tše a di dirago ka diatla tša gagwe o tlo ba šwalalanya a se ba agiše o tlo ba šwalalanya a se ba agiše a go retwe morena a go retwe morena o nkwele ge ke hlaboša lentšu la ka
ke lla o nkwele ge ke tlhaboša lentšu la ka ke lla maatla a ka ke morena maatla a ka ke morena ga ke swane le wena wa maatla a go tswa ga satane ga ke swane le wena wa maatla a satane o tlo hlwa o dira di-stage drama were ke maatla a ntate wešo a magodimong e le ge o roga ka ntate wešo a magodimong o dira maatla a tswang ka diabolosi dilo tšeo ke disorekisi tšeo ge re gola rena e ba di bitša disorekisi e be di hloma ditente tša raloka le kwa dikolong e be di tla ge di fitlha kwa dikolong tša tšhentšhelena ba re no ke maselamotse ba re a se disorekisi ba re ke maselamotse ke kgale di le gona dio tšeo mara youth and the new generation ge di fitlha mo lena gane bjale ba re no ke maatla a modimo ge di fitlha mo go lena ba re no ke maatla a modimo nonsense maatla a ka ke morena ke yena kotsi yaka ke yena kotsi yaka kotsi the shelter the swati shelter yela ne ba tshireletsa kana ge ba elwa ba tlhabana ka marumo yona yewe modimo a go mpontšha e tshireleditše go le tše tharo yona di shelter tsere di tshireleditše sehlaga sa mafotwana ao a hlamilego mafotwana a dinonyana a le ka gare ga sehlaga ka gare ga metsi ka gare ga hand wash basin ge be ke tlhapa matsogo ke nwa metsi mo main bedroom yaka go le bošego gare mo ka sekeng ka tlhaloša ka nagana gore go le nako mang for some second a timelela be a tšhireletše ke di-shelter tše tharo sehlaga seo jalo ke sewe moreti yo a retago modimo wa gagwe yo a itebogelago go modimo wa gagwe o se lebale ngwana ntate thapelo ye ke ya go itebogela e be re e rapela ke kgoši Tafeta yo modimo a ile go a mo tshepiša a re ke tla go hlonogolofatša ka hlonogolofatša le ditlogolo tša ka moka ga tsona gore tle be baetapele ba ditšhaba ka dinako ka moka ke ka moo bona gore na ditlogolo tša botlafeta re na le bomorena Jesu re le baetapele ka dinako ka moka wena gantši ga o makale le kgono ge ba re ke tau ya leloko la Tafeta morena Jesu ke tau ya leloko la Tafeta ba leka go hlalošetša sona se gore ke setlogolokuku sa mang sa kgoši Tafeta bona e re ke go hlalošetše gore le nna ke setlogolokuku sa kgoši Tafeta o tla botšiša gore na ke di tsebela ka tabatše ke di tsebela ka gore ke kgona go bolela le modimo in my consultation a mpha ditabatše ka moka ga tšona tsela ye re tshwerego ga se tsela ya lefela ga se tsela ya dipapadišane ga e swane le ela ya di-stage dramas efela tsela ye ke tsela e kgethegilego ke tsela e kgethilego ke mong wa yona ka sebete gobane ba šetšego ba ile ba tsena ka gare ga yona ba bone mehlolo ba šetšego ba tsene ka gare ga yona ba ile ba bona mehlolo jale ke ka moo go tlhalošetša ke re ga se tsela ye e kgethilego ke motho wa lefase ga se tsela ya di-stage drama ke tsela e kgethilego ke mong ka sebete o tlo ba šwalaganya a se ba agiše a go retwe morena o nkwele ge ke tlhaboša lentšu la ka ke lla maatla a ka ke morena ke yena kotsi yaka pelo yaka e botile yena mme ka hlakodišwa pelo yaka ya goloka mme ka hlakodišwa pelo yaka ya goloka ka mo leboga ka sefela saka mme ka hlakodišwa pelo yaka ya goloka ka mo leboga ka sefela saka mme ke a tseba wena e be o ka seke wa leboga modimo ge a go hlakodišitše a go kgethile
a go beile ka matsogong a gago gomme rena mainoši ra itebogela ga re kgethile a re tsentšha ka gare ga mohlapo wa inoši gobane ke mo a re bolokilego wa le wena ka gore swana le noga ela ya go kgwetša ke modiši a kgwetša e kgatlile ke leswika a re wa ithuša wa ikgatlolola ga a fetša go ikgatlolola kwa yana mo ya thoma go mo athaka gape go fapantšhe le yona noga yeo modiši a ile go ge a tsamaya mo lefokeng a kgwetša e kgatlile ke leswika a re wa ikgatlolola a leka go ithuša yona ya ba e le ge ga e kgatlolotše kua e namile e be e sa ke defending e mo athaka e be e sa ke defending e be e mo athaka bjalo ka dinako ka moka ngwana ntate e tebogele go mong wa gago ge a go phološitše a go tšea ka gare ga diatla tša baloi a go tšea ka gare ga go sokola mola ga gago ka gare ga bošuana bjola ba gago a go tšea ka gare ga bosehla bjola ba gago a go tšea ka gare ga ditsikitlego tša meno bona bošuana bjola ba gago a se bjo modimo wa ba go kgethetše bjona nne baloi ke bona ba go kgethela bjona ka baka la jealous ka baka la jealous ba go kgethela gore o sokole baloi ba go kgethetše gore wena o sokole ke ka mo re go itla ka mono o tlo gakologe ke ka mo re go itla ka mono o tlo phologe gobane o tshegilwe ka leswika jwalo ka noga yeo ya go tshegwa ke leswika e fela o seke wa re go fihlile kamo re go gakololotše re go tshegolotše leswika lewe wa thoma wa re athaka e fela o seke wa tla re go fihlile kamo re go tshegolotše leswika lewe le go tshegile le wa tšhentšha wa thoma wa re athaka wa swana le yona noga yona eo ya gore modiši a e kgwetša a e tshegolola ya fetša ya mo athaka wena ka gore o kwana le taba tša noga eo o ka no re be defender go go sena go defender e be le attack gobane modiši ba thuša noga e fela noga ya re go kgwetša thušo ka morago sebakeng sa gore e tebogele ya athaka modiši jwalo o seke wa re go fihlile ka mo le wena wa tla wa swana le yena modiši yoo a o retwe morena o nkwele ge ke hlabuša lentšu laka ke lla maatla a ka ke morena ke yena kotsi yaka pelo yaka e botile yena mme ka hlakodišwa pelo yaka ya goloka ka mo leboga ka sefela saka morena ke yena maatla a batho ba gagwe morena ke yena maatla a batho ba gagwe e sego a mang le mang morena ga a phološe mang le mang morena ga se yena maatla a mang le mang morena ke yena maatla a batho ba gagwe morena ke yena maatla a batho ba gagwe ke yena sebobo phologelo ke yena sebobo phologelo goba sebobo phologelo sa motlotswa wa gagwe ke yena sebobo goba sebobo phologelo sa motlotswa wa gagwe bona ke fetša go hlalošetša mo gore morajeso o bele go bua ka nna le wena le nna ke bele go bua ka nna le wena ke bele go bua ka wena e fela morajeso ke motlotswa le nna ke motlotswa go bele go re bele go swana e fela morena o na le ba ba kgethilego ile go ba tlotswa ba gagwe ga se dinaka tša go ikgomaretša ga se boikgogomošo e fela ke hlaloša se ke se tsebago ge o ka ya ka YouTube wa lebelela testimony yaka e ka go fa highlight ya ministry go gore o thomile kae ga wa thoma gane ba le maloba mo ka January 2019 ministry o thomile pele ga ge ke bona letšatši
pele ga ke fitla mo lefaseng la ka keng e fela ditaba tše o ka di khwetša ka gare ga YouTube gore ka gare ga Twitter wa tsena ka gare wa re Enosh Global Holiness Church ke mo o tlo go khwetša ditaba tše ka botlalo. Morena ke ena maatla a batho ba gagwe, ke ena sebobo phologelo sa motlotswa wa gagwe, phološa setšhaba sa gago, segofatša mohlapi wa gago. Bona ke fetša go botša gore na re ba mohlapi wa Enosh Global Holiness Church. Bjalo le lengwalo ke le hlaloša ka mohlapi, le lengwalo ke le hlaloša ka mohlapi le re šogofatša mohlapi wa gago, šogofatša mohlapi wa gago, o diše, o fele o kuka go ya go ile. Šogofatša mohlapi wa gago, ke mohlapi ofe wa Enosh Global Holiness Church. Šogofatša mohlapi wa gago, o kuke, o godiše go ya go ile. Šogofatša mohlapi wa gago, o diše, o fele o kuka go ya go ile. Amen, amen. Ke a leboga bona ba ntate, ke a leboga bona ba ntate. Ke dumela gore go kwagetše lengwalo la rena la lekgono lo tloga le re kgahlile, lengwalo la rena la lekgono le tloga le re boditše ditaba le dithuto tšeo di lebanego le maphelo a rena, tšeo e leng gore di rata rena fela gore re di šale morago, di rata rena fela gore re ikgethele tšona, gobane diabolos yena o iša left and right gore re seke ra di šala morago. Diabolos yena o iša left and right gore re timele, mme re re ge re timela re be re fe a re fele makoko, a re go fetša gore timetša a re fele makoko, re be proud ka go timela ga rena, e le ge re sa hlokomele gore re timetše, ebile re thome go ipona re le ba bohlale, re ipone re le ba bohlale ka gare ga timelo e re tlo ba re le ka gare ga yona, ebile re bone ra se bone re timetše, re re bao ba itshwerego e le ba gona ba modimo, re bone go le bona bao ba timetšego, re fetše re be re ba rogate, re fetše re be re ba hlapaole, re fetše re be re ba šupe ka menwana, re rogake le wena ntate, re rogake le modimo wa bona, e le ge rena re tseba re itshwere, ganthe go le rena batimedi ba bagolo, ganthe go le rena difofu tše digolo. Bona e re ke go gopotse gape ngwana ntate, ke re ga go nna letšatši ka le tee leo wena o tlo go bona modimo ka leihlo la gago la nama, letšatši ka le tee ga le gona le nna yo ke tsamaile go le ntate wa ka ya ka lefaseng le lengwe le lego ka fase ga le re lego mo go lona, leo mtate wa ka a ntsebišitšeng gore ye tulo ye ke tulo ya diabolos, mo ke kgoditšego batho ba ba ntšintšintšintši. Ga ka mmona ka mahlo a ka, ke be ke tsamaya le lentšu ka boa ka lefaseng le re lego mo go lona, ra fetša ra ka legodimong, a ntsebiša tulo ya bana ba gagwe, ka ba bona ba bantle, ba apere gantle, e fele ba sa apara dikobo tše ditšhweu. Wena o sa le o kwa le nna sa le ko kwa mathomone ba re ka legodimo go apara dikobo tše ditšhweu, and ebile nna le wena be re tseba Enos ka Seesimane, yena Enos yola ka Seesimane ka Sehebero ke Enosh, ke yena yo modimo a gore fa leina le gore leina la kereke gore theka leina leo la gagwe, gantši yena yo Enosh yo ke motlotso wa mathomo ba go romela ke modimo mo lefaseng, pele gape morena Jesu le ba bangwe ka moka, go tla go ruta dithuto tša gagwe lefaseng, go ruta dithuto tša modimo. Enosh yo we ke morwa wa Seth,
Seth yo le go morwa wa Adam wa boraro jale bana ba ntate o tla nna o rutega ka dinako ka moka o tla nna o rutega o khotsa dithuto tse di unique ka dinako ka moka rena re tlo go balla Bible ra go botsa re moradio se ba dula Bethlehem why re tshwanetse go botsa ya tsentsa go Bethlehem re tla go ruta ka dithuto tsa kago re tla go ruta ka dithuto tse di lebanego le bophelo ba gago tseo di swana ka gare ga bobijo o tsene ka gare ga jona di go aroshetse matsogone a ntatešu wa magodimong di go aroshetse go go tsentšha ka gare ga tsela ya nnete ka gare ga bophelo jo bo swanetšego ka fao ngwana ntate ke dumela go menagane gore lengwalo le la lekgonne ntate wa ka wa gore kgethela lona e ba le kgethetse wena gore le tle le thushe wena ngwana ntate ke a tseba gore Sathane go thupile o tla ganetša e fela go ganetša ga gona yo a tlo go gapeletša go tsena ka tseleng ya ntate rena re ba eletše fela ga re ba gapale go go ntse wena o ganetša o itirela tšeo di go swanetšego tšeo di dirago ka influence ka tlhotlheletšo ya diabolos o tla hlolelwa tšona ga se nna ke lengwalo le tswang ka ga Bible le re bana o tla ahlolelwa tšona jale ge ba o rata go ipona o le ka gare ga kgoro ya ntatešo wa magodimong sokologa ngwana ntate e tswa ka gare ga mekgwa e o le ka gare ga yona mekgwa e mebe mekgwa ya bokolobe mekgwa ya dikgomo tša mabeleta mekgwa ya bokolobe ga gore modiši ya yona ga fetša go itlhapiša ya boela ka le gare ga leraka mekgwa ya bonoga ya go tlhoka tebogo ya go modiši a itlhakodišitše a itlhatlotše a ntšhitše leswika le be le kgatlile ya bua yona ya moathaka di tswa ka gare ga mekgwa yeo ngwanantate gore o tlo kgone go gaogelwa pele go ntate wešo wa magodimong ntate wešo wa magodimong o gaogela ba bolo ga gagwe le ba kgopa o se le ba le ngwanantate ka re morena Jesu o itše ga laela a go botša ka nna mo go Johana 16 verse 7 to 19 Johana 16 verse 7 to 19 a re ke tla re ge ke fihlile ke tla go tsebiša ka se e le go sebe ga ke tlo go puputletša nna ke tla go tsebiša ka se e le go sebe a re ge ke fihlile ke tla go tsebiša ka katlolo a re ge ke fihlile ke tla go tsebiša ka toko ke go tsebiša ka tsela e swanetse go e tsamaya e leng tsela ye go lebanego ye lebanego ngwana wa Modimo gore o tlo kgotse bophelo bo bo sa felego go rialo ngwana ntate ke tla go kgopela re bušetse mošomo o nago mongwe wa ona re ponye mahlo re rapele re kopelle gore primaning ena a re bale le rena go fihla mesong ya ka moso mo lebitsong la ntate morwale me ya halla ke a go kopa ntate ke kopela bana ba gago ba utlwang ba nang le tsebe ba sekelang tsebe bana bao ba batlang phologo go tswa go wena le bao ba santsane ba le matsogong a mabe bao e leng gore ba tla go utlwa ga o bua le bona ntate ka molomo wa ka mme ba aroga ditseleng tše dimpi tse ba leng mo go tsona ba bua ditseleng tša nnete ba le gore ba tla go utlwa ntate ga o bua le bona ka molomo wa ka mme ba tswa ka gare ga manyala ba tswa ka gare ga ditsela tša manyala ba tswa ka gare ga bofebe ba tswa ka gare ga bokebereshe ba tswa ka gare ga go tšola ba tswa ka gare ga go thuba metse ya batho mme ba bua tseleng ya nnete e leng tsela e kgethwa tseleng ya gago ba tswa ka gare ga dintwa ba tswa ka gare ga meleko ka gare ga boloi
ba tswa ka gare ga go senya batho maina, ba tswa ka gare ga go roga ka batho bana ba modimo, mme ba bua tseleng ya gago, mme a ba bana ba modimo ba tswa ka gare ga mona, ka gare ga jealous, ba tswa ka gare ga bokgopo bo akaretša ditaba tše dintši tša manyala, mme ba bua ka tseleng ya gago ntate. E le ge ba tla ba mametse ka ditsebe tša bona, ge bua le bona ka molomo ona wa ka wo, ge bua le bona ka molomo ona wa ka wo, mme ba aroga, ba arogana le ditsela tšena tše dimpi tšena, ba kena ka gare ga mmušo ona wa gago. Go rialo ngwana ntate, wena o ntheditšego, ke ya go mema, ke re tsena le nna ka gare ga thapelo ena. Wena modimo wa lerato, ba utlwele bohloko, o ba gaogele, gobane ba dira tše ba sa tsebe tše ba di dirago, mo re le bao ba dirago ba di tsebang tate, ba retolole dipelo, mme ba kgone go tsena ka gare ga pušo ya gago, ba tsene ka gare ga mohlapo wa gago wa Enosh Global Holiness Church, mohlapo wa bophelo, mohlapo o kgethilweng ke wena, wa ba wa o thea leina wa re ke Enosh, e fela nna ka o tlaleletša ka re Global Holiness Church. Jwale go rialo ngwana ntate, wena o na go le nna ka gare ga mosebetsi ona, ka gare ga thapelo ena ya go tswalela go bušetša mošomo ona go mongwe wa ona. Modimo ona a go utlwele bohloko, modimo ona a go gaogele, modimo ona a go phuthullele ditaba tša gago, mo go be go tlemile gona a tlemolle mahuto awe, mo go be go senyegile gona a lokiše, mo ba be ba go theile gona go theologe, mo ba be go bofile gona go bofologe, bolwetši jo be go nametše bo go fologe, tšohle ka moka tšona di be matsogone ya gago, di go lokele ka maatla a ntate Yeshua magodimong. Ke a go lebogela ngwana ntate, ke a go kgopela ngwana ntate, go ntate wa ka wa magodimong, mo lebitsong la ntate, moralemo ya galang, amen. Ya itebogela bana ba ntate ka gare ga dithuto tša ntate tše dintle tše re tseneng ka gare ga tšona, le kgono ra ipshina ka tšona, ra hloka bothata. Ike go ka ba jwalo ka dinako ka moka la re joina ka disabatha ka moka, la ba le rena gobane ke letšatši leo le kgethilego ke modimo ka sebele, leo a le kgethilego go tloga ka sabatha ya Friday ge letšatši le dikela, yeo e felelago ka Sontaga ge letšatši le ntšha nko, mme a ba eleke ka dinako ka moka le itima tše dintši, la dula le letile gore le tle le hlakane le nna, e le go nna motlotša wa modimo yo ke rumilego go lena gore ke tle ke le šupetše lesedi, yo ke rumilego go lona gore ke tle ke le gakolle, yo ke rumilego go lona gore ke tle ke le kopele bophelo go ntate wešo, yo ke rumilego go lona gore le bulege ditsebe, gobane magareng ga lena diripa tše pedi ba gona ba re go ntate Yeshua magodimong ga a teng, ebile ke bona seripa se segolo gare ga diripa tše pedi tše ke bolelang ka tšona, mme go ba gona ba re go ntate Yeshua magodimong o teng, ke ba re ba lebogelang bao, gobane ke ba lehlogonolo. E fela wena ngwana ntate, wena gore go ntate wešo ga a teng, o timetše, ke ya go tsebiša, ke a tseba re Satan o tla go fa pride, mara ye nna nka e bitšang gore ke empty pride, yewe e leng gore e go fa makoko a gore o bone nna magareng ga ka le wena sepokopoko go le nna yo a bolelago mola sepokopoko go le wena, e re ke go lemoša gore sepokopoko molomong wa ka ke bolela nna, ke bolela tše dibotse tša kago, wena molomong wa gago o bolela tša go senya, o bolela mahlapa, o bolela boloi, o bolela go utswa, o bolela tša botswa. Mogopolong wa ka ke tshwere tša kago, mogopolong wa ka ke tshwere tša go phela, tša go phediša, wena mogopolong wa gago o tshwere tša go utswa, o tshwere tša go loya, o tshwere tša dimpi, o tshwere tša go lwa, o tshwere tše tšohle ka moka ga tšona. Modimo wa ka wa lerato a go utlwele bohloko, ke a leboga ngwana ntate o re joine le ka sabatha e latelago o tlobe le rona, gobane ditaba tše